Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Jun 2019, roibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu hóboror surkí. Bangladecór muhájer kemot asé dé Rohingya zatir siyasi samaji hékmot gorédde ARSPH or membor ókkol loiyaré Bangladecór hókumotor delegecon uggúa aiyaré ki hoiyé dé fúni saiyum tarár zubanottú. Buzdongor elaka Fuimalimma táke dé Rohingya ókkolóre honó kosúri sára Haimfrangot táke dé Negas ókkole aiyaré maradóra goijjé farar maincóre. Bangladecór muhájer kemp, Kemp 5D4 mosjidor mazé asé dé Rohingya hodún tobligor jamaat ola dóri nigiyé goi fulice honó kosúri sára. Bangladecór muhájer kempottú Rohingyar siriyas biyaraimma ókkol kempottú tenefsar goijjé dé Koksbazar hospitalor mazé duk far. Hóboror tofsil. Aijja binnar thaimor mazé Bangladecór muhájer kempot asé dé Rohingya zatir siyasi samaji hékmot gorédde ARSPH or 15 zon membor loiyaré Bangladecór hókumotor uñsol takkar hástir delegecon uggúa aiccé, zibar mazé Bangladecór muktizuddór montiri adde ar Rohingya rifuzi ókkolor zimmadar Mistar Abul Kalam ó moujud accíl. Ar hítarar loi hotábattára ki hoiyé dé yián zani saiyum ARSPH or ceyarmen janab Mistar Muhibullah sáfor zubanottú. Ji maccáf ze onorá welcome RNN midiyattú. Aijja delegecon aiccé dé íba loi onorá ki hotábattára hoiyé dé tamam Rohingya zatiye zani buzí fare fán one hoiyé ze. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, alhamdulillah, aijja añára ARSPH or zedún niki staff asé, ér bútottu 15 zon foijjonto manúic aijja zedún Bangladecót asé, montiri, muktizuddór montiri buli hoór, eriyar hotár mazé Liberation War Minister hoóde, íba Mistar AKM Monizzamal Hok hoóde, íbar mulakotor mazé gílam. Macállah, íbaye cúru gorí, añára Rohingya musolman ókkolóre, rifuji ókkolóre, zetodin niki añára eriyat de asé, búdar nóoi, eriyar naingenza no boni, eriyar sikiuritir garanti no fai, eriyar solafira de asé, free movement uwai di no fare, garanti no, añárar fonná, foraleka ókkolor garanti no, etodin de asé añáráre di feçá no zaibo de hotágan beci garanti diyóre añáráre tofsil uwar boyan goríyore de asé añáráre íbaye de asé fúnaiye. Alhamdulillah, añára AKM de asé, zibá niki añárar de asé, muktizuddór de asé, montiri asé, íbar loiyóre de asé, dol óiyi, dol óiyore de asé, añára de asé, añárar de asé, ehóno zorurot. Bangladece añára ki gorí zaibo de bekkúne solla biyasana goijjí de ere. Bangladece añára de asé, añára zetodin niki añárar de asé, naingan ták kuáre, de asé giya, lóile zatuwalaré, maiya tiñure, añárar de asé, de asé lungcungre, den tuak kuáre no fai, etodin mula añáráre bola dui nodi feçaibo hoódde yián, ar motto añáráre garanti diyóre hoiyé. Toi yar fore de asé añára, íbar loi de asé salla discuss goijjí de ki buli hoilé, tuñí de eilla hoór kúci lager beci. Mogor de asé, yiántu guzori giyé de háftar mazé, UN ar de asé, UNDP, ekka de habos goijjé Bormar loi, añárar loi honó mocuwara de no goré. Yar fore ASEAN ekka de goijjé, ziyán niki de asé, añárar, yiánor babot añára monsa ekka de asé nelaiyí, añárar motamot honilla de, añára yiánor hoddúr así de, yiánor babot añára habos nelaiyí, habos atot di, baade añára ibáre cán gorí di. ASEAN e ze habos goijjé, e habos or mazé añára de asé 5 lak manúic 2 bosór nibo hoi leikké de. Añára de ehón eçé háiddo de der uddá de asé 10 lakor uore asé. Ar manúic keén goríbo? E hotá añára zainto sair hoiyóre de asé, ibáre leikké tuáñre fusár loir. 2 lombor or mazé ASEAN e de asé, Bormare de asé, kessú hórak hoi botók, aró congratulation diyé. Aró Bormar military de asé, uttorot de asé, Rakhine or mazé bec gorí barái dibolla buli hoiyóre razi óilo. Ze military añáráre maijjé, inore action loibo tók, aró barái diyóre aró maribolla hoi diyé de, yián kiyólla buli hoi añáráre ekka de sual dóijje. 3 lombor or mazé asé, ASEAN e de asé, añárar de asé, Rohingya honó ekkán nam no dóri, añárar naingentar de asé, honó ekkán de asé, amá keiña no faiyóre, eilla añára loi zaibólla habos goilló de yiánot. Malaysia óite, Indonesia óite, hoittó din añárar eçé aiyé, añárar fotó mare Rohingya buli hoó. Aijja de asé, yián ze Rohingya óite córmar, kiyólla añára insán no de né, añára de asé, añáráre izzot gorá no forer de né, añára insán buli no thárar de né tará, tará de asé, yiánor juab fán añára sair buli hoiyóre añára habos leikké, taáre de asé yián fúnaiyi. Yar fore añára hoiyí de, UNDP, UNHCR zibá niki MOU goijjé, íba de asé añárar loi ki ki no goré, honókkan konsalt no goré. Endilla de asé ASEAN zane konsalt no goré. Étolla añára de asé ki, e MOU ibáre lá kengóri no faijjúm, íba loi añára no zaiyúm, kiyá añára ítara representative no, añárar ítara, añárar hotá añára hoi fari de dur óiye, añárar hotá añára hoiyúm, añára ítara gile no soliyúm hoiré saf saf gorí habozot lekí sar, onoré yó fúnai di yián, añára éilla inde no zaiyúm. Eén zon hoilam, montiri sáb añárar hoódde ói sóiyi, añí fúni loilam, añí de asé añár Prime Minister ore de asé añí zaiyóre de asé yián hotá buzái diyum, habozot di diyum, hoi yián añárattú cúndor gorí gosi loiyé, macállah. Te arekká de aijja noya ham goijjé de ki buli hoilé, e montiri ibá zehón muktizuddór montiri buli hoór, añárattú ekká de document asé de, Bangladecór muktizuddór ofisottú diyé de, zettór mazé e de asé, zettór mazé de asé, e de asé juddó óil, éttor mazé, 71or mazé, añára Nemre táiya de, Nemrar mazé, kintu hoto manúic gil goi, ére de asé 14 bar foijjonto, e muktizuddór mazé pawan goijjé de endilla lidar ókkol añárar hañsé accíl. Añárar bái beradar, añárar ma baf, añárar dada dadir hañsé accíl. Taráre Nemre táiya de Nemre nair maincé, dhoóñr dhoóñr gólokkolor mazé rakí, farallá thíyattú de asé bát tat tulí yían di diyóre, en gorí gorí Foira Bazar, Rani, e zaga ín mazé accíl. E tará rakí hábail, lastor mazé 3 macottú beci táki baade, zuddó goríbolla agil goi. Ítara yíanoré añára zehón amotté rifuzi boni, tará loi dol óiyi, añára Rengana Uccí ókkolóre, tará yían de asé sóiyi buli hoi, tuáñra añárar de asé modot goijjíla de yían sóiyi. Hé hoi añárar ekká de asé document nela diyé, tuáñrattú hodi habos golibo hoiyóre. E document nan só tuáñr ofisottú diyé de habos, añára tuáñrare ki modot goijjílam, aijja añára tuáñrar hañsé amotté foóñsi ai, tuáñra añárare modot goró, añára de asé oinno oinno decót de asé, focímor decót de asé, kiyal no gorír, añára tuáñrar fúañti táki, tuáñrar fúañti mili, añárar hókkan añára loibolla sair, e hotágan de asé tuñí de asé Prime Minister ore zanaiyó, en hoiré habos án di mittú, e hotágan ibáre di, ibáye hoóde cúkuriya, hámaha zanaiyum, hámaha tuáñrare modot goríyum, hoiré ekkán hotá diyóre, añárar de asé mojlis eddúr furai di diya. Eddúr buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, maicáb ze beci beci cúkuriya, fura Rohingya zatiye buzí fare fán gorí, onora Rohingyar issue ore ítarar loi hotábattá hoi fura mamalare buzái diyé de yíanor mazé fura Rohingya zatir torfóttu onorare cúkuriya gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bústongor elaka Fuimalir mazé giyói de háilla háñzoinnar thaimor mazé acanakot Haimfarang Mopparar mazé táke de hókumotor nigá song hodún dui zon bole ar ítarar fúañti só zon ruru ancto zon foijjonto farar mazé goliyaré háñzoinnar thaimot kéladde fuain suaindore beca beci mara dóra goijjé. Yá baade ítara ódede farar bútore goliyaré gór ókkolor mazé goli goli manúic ókkolore honó kosúri sára mara dóra goijjé. Yá baade farar 2 lomboror óiccor mure foijjonto hát tuille mara dóra goijjé honó kosúri sára. Ziyanolla farar masum mozlum Rohingya ókkol adde ar farar din dhaidhor murobbi ókkol asé, ítara ehón foijjonto hókumotor hañsé yían hóbor zanai baade bisar nofar. Ziyanolla tamam Rohingya ókkolore hóbor zanai de ehóno honó kosúri sára zendilla mone hoó hendilla hókumote ar Mog ókkole zulum goredde yían zanai de. Bangladecor muhájer kemp, Kemp 5 D4 or mazé giyói de háilla acanakor mazé hodún toblikor jomaat ola ekkán mosjidor mazé hítara yíanor mazé toblikor nisab mutabek jomaat ola hísafe mosjidor mazé táke de endilla mosjidor mazé táikke hétunor mazé Bangladecor hókumotor hodún adigar hodún aiyaré ítarattú hotábattára fusár lor, héçe kessú manúic gocthor mazé niyóille de asé ar kessú mosjidor mazé accíl, ziín mosjidor mazé accíl de asé, héttu tarár loi sual juab goríyaré taráre fulic kemp ekkánor mazé ligiyé goi. Lizai baade héçe bon gorí raikké, lasottú héttu mogorifor baade buraburi só zonoré duñrai diyé, ar hoicca ziín jowan ókkol asé hítararé rakí diyé, héttu arekbar biínna ekzonoré eri diyé, zattú 3500 thiañ accíl híin lofélai baade, ar ehón foijjonto zetará asé hítararé yó hóbor diyé de egana gucthíre kessú thiañ loiyaré zailé eri dibo de hén hoiyaré hóbor yían zanaiyé de ziyanolla. Hítarar femili ókkol beca beci perecan asé, thiañ foicá nái, ar hánnaggone honó kosúri sára dóri nizaiyaré ítararé bon gorí raikké, ar lasottú thiañ foicár dhimán gorí eri dibar dawa gorédde yíanolla femili ókkole beca beci perecanir sáñte hóbor yían zanaiyé de. Bangladecor muhájer Rohingya rifuji kemot ziín Rohingyar maa boinain ókkol siriyas biyaram loiyaré duk fadde asé, ziínor elaj kemot asé de hospital ókkolor mazé noódde yíanolla NGO r torfóttu ítararé IOM e Cox's Bazar hospitalor mazé tará kessú biyaramma ókkolore foóñsai dede asé, ze tará foóñsi baade héçe 10 din táa foillé 10 dinor hóroca IOM or torfóttu dibar hotá loiyaré taráre foóñsa de. Ar ehón foijjonto hospitalor mazé beca beci Ruáingga ókkol bout thaim lotiyaré refar goijjé de IOM or torfóttu biyaramma ókkol hospitalot asé, ze taráttu 20 din óiye de hítararé sirif 10 dinor hóroca diyé ar 10 din beca beci dukkót zindigi guzara gorér hospitalor mazé, ze taráttu 10 din óiye ítararé 5 dinot der, endilla hálotot asé de yíanolla beca beci biyaramma ókkol hospitalor mazé duk fadde yían tamam Ruáingga ókkolor hañsé ítarar zubani bídiyo loiyaré zana zar. Ziye zettú fare héttu hítarar modotolla ar tarár sáñte zendilla wada goríyaré hospital foóñsa, hé mutabek tarálla modot elaj óibolla buliyaré aros. Há? Surut Alomor cóbul ahára? Há? Moris Sabilor cóbul Surut Alom. Ói na? Onora IOM ottu refar goijjé de na? Dekí ono bazi tamacá. Onor nam ki nam? Onor nam ki nam? Aró beci bad din ainne din, añár nam Nurbar, Rufin nam hobar din naki. Onor nam hoiban, nam ho. Añár nam Nurbar, Rufin nam Rubaina. Hon kempor? Baluhali. Baluhali ke mazi hon? Aba. Solim. Solim Mazi. Toi onora aiccó de hodin óiye? Aijja así na, beci bad din así de. 6 din, kiya hodinot diye? 3 dinot. 3 dinot diya, 3 dinot no de. 3 din. Hontu, refa hontu goijjé? Hossa bissa gun diye ne? Accúl de tiyañ no de. Onor nam ki nam? Bafor nam? Ba, hon bolok, Baluhali hon bolok? Baluhali B78, ya, KM8, KM8 ne bolok ya. Mazi hon? Mazi Idris. Onor hon bolok gor? Baluhali. Toi hon mazi? Nur Kamal Mazi. Onoré refa hontu goijjé? IOM ottún. Tiyañ foicá diye né? Hossa bissa? 4 din fán. Kula ale óiye hodin? 7 din. 7 din óile tiyañ hodinot diye? 3 dinot tiyañ diye, ar 4 dinot no de. IOM ottu refa goijjé. Leda. Hontu refa goijjé? IOM ottún. Hodin óiye aiccó de aijja? Hodin aziya? Tiyañ hodinot diye? 1 dinó no de. Uaccá tiríccá buri táikko diri. Onora hontu refa goijjé? Nam ki nam? Añár nam Shamsul Alom. Hon kemor? Baluhali 8. Kem 8. Hon mazi? Zomir Mazi. Zomir Mazi. Toi biyar aiccé de hodin óiye? Biyar aiccé de aijja 20 din óilo añára. 20 din. Tiyañ hodinot diye? Tiyañ 11 dinot faiyé de. Ar gun tiyañ sára ari? Tiyañ sára. Ontu beggún dibo hoi ainne, eçé no der.